Cariad. Sa'n posib cael gormod ohono fan y byd ma, dwi'n meddwl. A phan wawr ar ei hawr orau fel y daeth ar dros 1000 o deithiau. Dwi, Mari Lyfgrin, wedi mwynhau rhoi'r casgliad yma o bron i 100 o gerddi at ei gilydd gymaint. Nid geiriau o'r glwn ond gwres i enaid lond i fynwes. Maen nhw'n cyffwrdd sawl thema gwahanol yn cynnwys lleisiau profiadol a chomisiynnau newydd sbon. Mae disgyn mewn cariad fel eistedd mewn bath. Efo gwaith celf arbennig gan Anna Gwenllian a sgiliau dylunio Tanwen Haf, mae'n bresant perffaith i unrhyw un da chi'n garu. Mi arhosai yma'n fy nghadair yn aros am wink fach gen ti. Neu be am ddangos chydig o hunan gariad a'i brynu fo i chi eich hun. Go on, da chi'n heiddi fo. Cariad, y peth pwysica yn y byd i gyd. Ar gael rwan yn eich siop lyfrau lleol.